bammei kaguayna ta kumna chakhwang ni e. Kumna ai ta ranimei rui na, kaikhunc sina bammei guay gaanvmei rui e twmei na khou ai sa ni ta. Kumna Khrista hei phuamling tuang kapy e twna sa e. Kaikhunc tuang kapy thu gaanvmei the. Gaanvmei now kaumei hei, tumei rui na guang lungc ne twna guang tuang ramh rui na ni, gaanvmei rui kau khou nzian e. Ata titu tizanglou ne, tipiu suilou ne twna guang lungc khang khan tumei hei. Heikumhmei ganv khou hei gaanvmei nunc hei kau thu kau guanglou, tiki kage naimei tei feeling swlou thay mak tuang. Kum tin thu kaikhunc hei problem hei gay na, mathang mathang hei pat the. Kum sw bo tui tha, kaniw rui nzian the na kau guanglou the, titu tizang ahou hei tingsaeng gay na tei titu tizang lou khang tei wa thau the. Gaanvmei tei kumna hei ran tu ran ta kan kum tin thu tumei khang hei sa ni so, ryanramei hei padik pat the na kum hei ganv khou, aniu tuang context na si zauc pui thei ta, gaanvmei nunc rui na, now nunc ta ra, kage naimei tei feeling swlou thay mak zaeng khou kan sw na muat the. Kadai swna aniu pui liu nunc khou hei nai e hei a, nunc sw na muat tanmei ganv khou hei kaniw a tu kasa ni so, gaengloumei maengmei ding khou tatmei kumna kaniw rana kaniw gaanvmei kaniw zaucloumei ganv, zauclou makmei ganv kaniw tat the. Kumna kha suai liang ni pat the. Kumna ganv kaikhunc problem muat na, kum tu hei a thow rui cho tei gaanvmei nunc swna ni, guay na thay ning e. Kaniw rui kage naimei feeling swlou mak zaeng khou problem hei pat tuang na kaikhunc si bammei gaanvmei rui na. Heikum de lana, ravchap rariak kiu khatni pui tuang lat tuang sung thu na nunc thi ni, pu tuang lat piu ni si ping e na. Ravguangc bang khou tuang nam tuang sin ni na kaniw rui ni, tumei nunc lat tuang sung thu, gaanvmei nunc pu lat thei na nunc hei ping e laalou ni e. Kummei ganv khou pu nunc rui na nunc ta salou mak khe. Pui nunc thu sa bam e, lat tei buay twna ni na nunc hei piulou mak khe. Ngam sin kazimei bam pu nunc swlou ti mak, na nunc ni ravchap kata makmei pu nunc tuang maran the hei. Ma kaikhunc khou ma ravchap ta makmei ganv tei ma problem hei gay khit gay khit thau na. Heikum timei thu, kaikhunc simei gaymei tuang lam khou sa khou ni, gaanvmei rui rap di the si bammei hei. Tumei ta nangniw bangc kaduk di the na guang tuang ni na, nangniw rui nzianlou mak, problem hei gay nganv na pana, kaikhunc hei kumna pakna bam ni na gay, nangniw rui rap di the sina bammei hei. Heikum lana, katu hei thu gaanvmei e na sa ding e, kaluai kan tumei e na sa na, aniu ta luai ni hei na guang tuang ni na, nangniw ta aniu luai lam bam e, aniu hei ran tu ran ta the si, nzian e na thu kau guanglou, nzian suang mak tuang. Hei zaeng khou rui na problem hei kaikhunc gay khit gay khit na sa bam tan the. Ma kaguay hei nangniw rui rap di the tw the, pu guay ni thay tho.